Ӟольгыръёслы та юрт крепость выллем, нокин уг люкеты, уг улля, уг ӵашеты. Ньыль ар ӵоже яратымон инты луиз соос понна. Ӵапак сомында ини пуктӥське Шарканысь ёрос культурая юрт. Ужъёсты кык ар куспын быдэстыны чакламын вал. Но лэсьтӥськон чылкак аналтэмын шуыны уг лу, котькуд ар пичиен ке но уксё элькунысь вуэ. Кылем арын 13 миллион манет тыр ужъёс быдэстэмын. Туэ 12 миллион висъямын. Ёрос администрациын коньдонэн кылдэм могӟетъёс шоры серем пыр учко ини. Если объект сылэ 270 миллион рублей, то туннэ нуналлы быдэстэмын примерно на 70 миллионов ужъёс лэсьтэмын. Вот такими темпами, озьы ик азьлань но мынӥм ке, значит, ну, через 12 лет где-то объектмы, может быть, вуоз. Учконо ке, таӵе ӝегам пуктӥськонъёс ёросын кемалась ӧй вал ини. Ярам ай, туэлы висъям коньдонэн липет вӧлдӥзы, та дырозь клуб пушкы зор-кот вияса улӥз. Отопление лэсьтом, вот этот котельной татчы весь каром. Вот и материал всё дасямын ини. И чтобы медам куашка шуса, отопление так, потому что здание туж зол куашка, и отопление сётом, хоть кӧня ке плюсовой температура хоть мед возиськоз ини отын, здание пушкын. Собере укноос, ӧсъёс пуктылозы на. Кызьы шуэ Сергей Казаков, вылзэ лэсьтыны уксё туж трос уг кошкы, бадӟым коньдон кулэ луоз оборудование, мебель басьтыны. Нош со дыре выль юртлэсь вуэмзэ туж возьмало ини культурая юртын ужасьёс. Соослэн верамзыя, вужез 50-тӥ, 60-тӥ аръёсы ӝутэмын. Пушказ туж люкыт, концертъёсы, шоу-программаосы вань мылкыд карисьёс шедьыны уг быгато, учкисьёслы интыос уг тырмо. Нош али зрительный зал бадӟым луоз, чебер, и ваньзэ пыртыны быгатом. А со сяна? Со сяна отын ваньмыз выль луоз, аппаратура полностью выль, вот, световая аппаратура но ваньмыз выль луоз, уже пультэ поттэмын ини. Али милям тыл ласянь туж трос шуг-секытъёс, вот, сцена вылын пеймыт. Азьпалан ужпумъёс кемалась малпамын ини. Вуж клублэн юртаз нылпи творчествоя юрт интыяськоз. Светлана Добрякова, Руслан Нурехметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.